Greetings, Kirana, and welcome. I will officially welcome you later on. I just want to bring to your attention, we are going to start the service in the next 5 minutes. When the children arrive at the door, I respectfully ask you all, please, to stand and await for their arrival until they are seated. You have seen some notices with regard to some housekeeping within our complex in case of an emergency. So relax and enjoy today's proceeding. Thank you.
lamo useful malifitu. Mali foi upu mua. Mali foi upu esifunu malifa. Psalms 27, verse 1 and verse 14 says, The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? The Lord is the strength.
lala mai lalo. O le a soli na ia le seunga i le tia sa. Ma le pāne i le toa le vā o le tautai ali. Ta o te foi whama ene o li titai le pa ia maualunga o lo e ma pāpā ao. I le mamalu ma le pa ia maualunga o lo wāo fia le nei tai au fou. E le mwhai o na whai titia vi inga o le tua. A wā o ia o le tua foa foa. O ia o le tua soifua. O le mātai sau o loutou soifua ma so mātou wola. O ia o le tua o le punawai o le tō whāpa ia ma le oa whetalai. Ai maise le nei wha moe moe sa atofa ma tuli loa i tālu sanga. Ai o le nei wana wha taunu uina e hala ilo nā lofa tunoa. Ia tauia ina ia wha tu mawina o na vi inga. E hala i matua le whana witi. Ma mōli mau wha le anganga alo ma whanau. Wha pēr tūpulanga i tama ma teine talavou. Tā lofa, ta maiti, tā lofa. Whawhitai le tua o outou aulia mai ma le manuia lo outou asa. Ma o outou ulu whale mai ma le anganga fia fia. E vivi ma whawhitai ia te ia. E ala ia outou tau loto. A outou matua ma ni vainga whare tuspa ia. E whai malaunga o le tātou taulanga i lena whai ei tātou. E se le mānaia o tau la ei ma o tau te unga. Ia manu ia tele le o tau sauni atu. E mo moli mai le finangalo le atua mo le tātou au lotu. Whatalo whātu mātua. Whawhitai tele mo lo o tau langolango malosi. I tāpenanga uma o le tātou loto maiti. Ai mai se lava le awa o ina le leo tau loto ale whanau. Ia le lingi atua le atua o na manuia ia te o tau mātua. Whaataro whātu le pa ia ma le marutelo le tātou au loto. Lau sunga le whailau tūsi au au. Lau sunga le whailau tūsi whaori oli o le tū Samoa. Lau sunga le whailau tūsi o le tū o le atukuki. Na marutele sunga iau au. Sunga le teu tupe malona ofisa. Fionga ti a kono. No fo aple stene o mafutanga i fia tai o komiti to fia o le ngaluenga. Male mamarutele o le kalesia o poto. Tu launa foi i lau sau ngata Samoa. O pa ia le popo e amata mai saua se ia pa ia ngalenga na ilo ai malo. Ia ta lolo pa ia o tai au. Ta lolo pa ia o tupua malao ai. Ta lolo pa ia o tupu mai. Ta lolo mamalu o whare upolu. E le to e tau la e ia le maa o Sofia. Pe to e tau pau ina whatupe o ai sama whai ngalo o le maota. Tu langa ia o mae o na tosi lauti ma mamanu whatiti. Ua ato toa mai le toi mawai. Whaafitai i lo tau wawhawhio mai. Tātou te mori mawina whaatas. Le aso sao le whanau. Very briefly in the English language, I would like to extend a very warm and sincere welcome to all members of our parish who are unable to understand Samoan. To our Cook Island members of the parish, kia orana koutou katotoa, te aroma atau te Yesu.
It's a wonderful thing that you are here. The session clerk, when the time comes, will elaborate more in welcoming all of you to this wonderful occasion, the White Sunday of the Samoan children. I hope you will enjoy the worship in the spirit of what the children will offer. O le a tātou tāpuai I le tua. Whauta, o le whanau, o le tofi lea mai a Iova, o e o whanau mai, o le tauwi lea mai a Teia. Tātou I fo matatalo alala mai lalo. Le atua tolu tāsi pai ai, le atua sirisiri e se, le atua e pa ia lava lea, mai le amatanga o le a o atu lava le ngata. Ua mātou tutu, I te tonu o le manu pa ia o lawa fio. O foina atu o mātou tangata, le nei tai hao manino ma le tutoa ua e saunia. Wha taunu wai le lota maitia le nei au lotu. Le aso mātou te whaai longa inai, au o loa tāua, ua e wha manui ai a inga taitasi o le au lotu. Mātou te mo o mia loa nganga le atua. Loa nganga pa ia e wha pa ia ina, ma wha manui ina, ma wha mana ina. Le nei tāpua inga ua amataina. Ina ia wha tuhu mawina o vi inga. E o le wha avavau. Tātou tāpua ima oe le atua. Mātou whaalongolongo ma le tutoa. I matua matau loto ma mori mau ale whanau. Tūsa ma lau fina ngalo mo I mātou. Lau swafa pa ia ua mātou wole ma vala au atuai. Amen. Vi inga o le atua o le a tātou amateina ai le tāpua inga I a pepese tātou nei. Say
o le whaitau ina, a le ofeonga pa ia a le atua. Mai le whiangainga tuai, salamo se lau tolu fulmalono, fuai upu mua mua e o le iwa. Ma le fuai upu e lua se fulmaleonu. Ia o tō vivi i atu ia Iova, a wae le leo ia. A wae wha vau lava lona alofa. Vivi atu au tō lea tua o tua. A wae wha vau lava lona alofa. Vivi atu au tō e lea li o li. A wae wha vau lava lona alofa. O le whaia vāvenga tele, na o ia lava. A wae wha vau lava lona alofa. O le na whaia le langi i le poto. A wae wha vau lava lona alofa. O le na fofola i le lalulangi i lunga le vai. A wae wha vau lava lona alofa. O le na whaia mā lama lama tele. A wae wha vau lava lona alofa. O le la e pule le au. A wae wha vau lava lona alofa. O le maasina mawhetu e pule le po. A wae wha vau lava lona alofa. I nā vivi atu ia o tau i lea tua le langi. A wae wha vau lava lona alofa. Ma le whiangainga whau, evangelia ma reko sifulu, whai upu e sifulu ma le tolu, e o le sifulu ma le ono. Ona lātou au mai leo tamaiti a te ia. Ina ia pa i atu o ia te i lātou. A ua wawawau atu le au soo i e na au maia. A ua silafia Yesu. Ona ti ngā i leo lona finingalo. Wana whetalai atu fo i a te i lātou. Ina tuu mai au tamaiti e o mai a te au. Aua le vavau ia te i lātou. A wae whaapei o i lātou nei o e oi le mālo le atua. E moni, o te whai atu ia te autou. Ai se le talia le mālo o le atua whaapei o se tamaititi. E le sau lava ia iai. Ona si itia lea e ia o i lātou i ona lima, ua wha e fo i ona au i lunga ia te i lātou. Ma wha manuia ia te i lātou. Ia sanga wha malama mai le atua, la nā whionga pa ia ua tātou whaitau, ma wha longo iai. Tū mau atu pēr ia te ia, lona vi inga e wha vavau. Amene. Te talo o le whawhitai. Tātou whaalatalata i lumo le atua, e ala i le tātou te talo o le whawhitai. Tātou wifo ma te talo. Le atua si sili e se, o le na whaia le langi, ma le lalo langi, ma mea uma ua iai. Na e whaia fo i le tangata i lo lava whātou sa pa ia. E te tau lava no mātou tu watu le vi inga, ma le whāne tanga, ma le mana i lau o whiu. Mātou te whaamanu atu. A wā o le nei o mātou au lia mai ma le manuia le nei aso sa atofa ma tau po ina. Le whaelonga ina ai le olo le whanau i tutono lo mātou nei au lotu. Whawhitai tele ua tau lau o le whamoe moe. Ua e talia mātou te talo. Ua mātou moli mau ina ma le mau tinoa. Lau alofa ma lau anga lelei. E leo au noa na e sila alofa mai pea i mea umana e whaia. I le alofa, ma le whawai mai o mea e au ngā i tangata. E ala mai whaamanu ianga whaaleanga ngā uma ia ke wiso Yesu. Mātou te whawhitai atu, ona o au mea alofa ese, le ma whaamatala ina. Whawhitai ona o le matanga o fie, ma le saunia le leo mea uma. O le lalolangi malona matanga o fie, ua si o mea ai i mātou. O le ao, ma le pō. O le tau a whasuisu ia i mai pēo.
o le la ma le timu, o fua o mātou whātoanga. Ma le tele na ua o mea au ngā i mātou. Whawhetai ona o lo wanga le lei mai, i aso umalo mātou o langa i le lalolangi nei. Lau pui pui o i mātou i o mātou vai ngā uma. O le whaapopoina ma le whaafowina o lo mātou mālosi. A toa ma lo wala au ino i mātou, e ngā lulu e mō lau o fiu. Whawhetai mo o mātou mātua mo o mātou a inga. O a mātou o ma au me mai. Ai sili ai ona mātou whawhetai atu, ona o lo au ina mai o lo walo, e a vea ma o mātou whaola. O lona tau ave ina o a mātou angsala, o lona soifuanga i le lalolangi. O hona ti ngā malona maliu i le sātauro, a toa malona toi tūmana malo. Fōa i mai le lii, ia tupua e pēa i o mātou loto le fia whawhetai ona o au me alofa uma. Fisosoani mai e ala i lo walofa tūnoa, ina ia mawhai ai ona mātou au ona atu i lau fio. Mo le vi ingo lo suafu. E ala ia Jesu ke risolo mātou ali i malo mātou whaola. Amen. Tatalo o le whātua e senga. Tua oi, e pei o i mātou lava. Ua mātou le whaia e nisi, e pei o na mātou lotu. Ia whaia e nisi, ia i mātou. Ua mātou ole atu i laua fio. Ia e whamangaluinga i mātou, ma ia whafo ina se lotu mau, i totonu ia tei mātou. E ale le alofa atunoa o Jesu Keriso, lo mātou alii. Amene. Te talo o manaonga. Tātou tu ina atu i lumo le atua o tātou manaonga. Le atua se sili e se, whamanui alo ma whanau ale nei au lotu. Ia lātou maua le ola manuia mai ate oi. Tau si ma pui pui alo lātou ola tuputupuai. Ia lātou i loa oi. Maua le awa ma le usta i mātua e maise lau fiu. Ia lātou fie whaitau, ma su e lau tuspa ia. Pa manuia lātou a onga, ma lātou ngaluenga. Hau a oina tupulanga ua whai ngaluenga, ia wha maoni a lātou ngaluenga. Mātou te manatua ta maiti ua le aini mātua, ma ta maiti ua tū lafo ina. Mātou te te talo, ona o e ti ngā ina maola li fefe ona wā whātu nuu, ma le whailonga tangata malanu. E toa tele o tangata ua le aini a inga, le aini mātua, le aini uso mani tua whawhine, le aini wō, le aini whale nunu fōai, le aini me e ai mani lava lava. Alofa ngia le mana o loa ngang pa ia. Ia o atu i e o lo pupua ngā tia, loa ngang wha maise. Loa ngang wha ola ma loa ngang la veai. Le tamapa i ai. Fōa i mei ati i mātou le poto i a mātou i loa ai oe. Le maele ngā e sa ilia i ati oe. Le ono sa i e whātalitali i ati oe. Mata e wa ai i ati oe. Se loto e mānatu natu i ati oe. Ma se ola e tala ina ai au au. E ala il mano le anganga Jesu ke visolo mātou ali. Fa ola lau e kalesia. A mate e i mātou ma le mātou au lotu. Mātou te tatalo atu ma le taita i o le mālo ma ona minista. Ma tangata umo le mālo. Ia tofu maua i lātou le anganga le ngā lulu e whātasi ma le whelangolango mai. Ia avea whaavae matula whono whale mālo. Ma le whātupuina i atili le amia tonu ma le while mui New Zealand nei. A wale soi fua manui o tangata rau tele o la tunu. Jesu ke risoi. Tau sia e o mama i tutono maotanga singase ma a inga. A watu le mapusanga i e o vai vai. Wha manuia i e o la talata i le oti. Lango malu i e o pupua ngā tia. Alofa atu i e o ti ngā ina. Ma puipuia e o fia ma oli oli. Tali e mai o mātou mana onga whamole le atua. Ia mātou nau e whai alo whiningalu. Ai le o mātou lotu. I lau suafa pa ia o mātou ole, a wala au atuai nei.
Amen. Lea tātou toi pese i lea tua i lona vi inga, nganga sai a whio mai. Kai au sa moe maufu iai ka maloa le ala kau. A se aso fo I sa moe mangku ngaku iai ka maloa le usong. E ui ngā ua ngongo kia lulu o ka mangu ka wae o ngā le kapo le whama. Ai le ngalo le alofa o le ua. O kukupu e ngai makangi I liu e peo le kala I le waa o pua lele. A wao le a fua le kai a ua maa kala sanga mai. Lo kako u kai au maka ngō fie. Leo o kau mai le lei ngō whikai e mauso la kau I lili. Ai a vea ai makala leo malie e peo le suafal ka mai kai salvagas. Leo o pai pai
ai lua i le alofa ma le anga leo le kua. A wālinga i aso ma le wha moi moi. Whai masui o le pai o le kalisia. E whawheloa i whapiko aku i lausunga le kamawhai whiau ma le whalikua. I lausunga i le li polofesa i lausunga le li fo mai. Whele ngō kise. Ia e whapewhoi lo whalikua. Sunga i le whaiwhiau fo mai. Ia li kia. Pa ia o le au whaikala. Ia mwhai aonga. Ai maise o alo mawhangau mafuanga o i lalwawa. O le pa ia o le kalesia ngai. Leo kaulau o le whamoe moe. Inga ua kepa i ula e kango i malo ni ngai aso. A wale aso o whamoe moe inga o le whangau. Kiwia i la kasi i le whakaukainga. O ngā whaasau leo le ko whai se loma loma. Ia ulu muka whalau e whako whala inga. Inga ia sa saa mai le ako mingangi. A wānganga fia mau. Le whangau. Vai ako ko kukaulangi. Ia au ko mamanga. E ka liu voi ai poenga i sipa la manga o lele ala mfuari. Whai masui o le sunga ia ngō kise ma le whalikua. Pa ia o le kalesia pi IPC Newtown ngai. I o ngā kupu mo ngā e le ngofa a kofi. Ai maise le loa loa o le kalesia e ofa lofa. Pa whailoa iaku le pa ia o le kua au mfua malu. A wā ainga ma lako kama mo lako ainga. Le mamalu le usonga ia ku mumu pule. Ai maise Samoa malonga au fuelo loa. Ia li ima ka mai kai o langu manganganga. Ua mawhai o ngawhakasi mai i le ngei vaenga o le aso. Ka alofa lava, kia rana, and warm Pacific greetings. It's a privilege and joy on behalf of our Father Minister, Reverend Professor Dr. Fele Nokise and his good lady, Reverend Dr. Lydia Nokise, members of the PIPC Newtown Parish, to welcome you all in the precious name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Thank you for joining us this morning to witness your child, your children and our children to this special day. I trust that you will enjoy their presentation as well as their participation in this year, White Sunday. May I also take this opportunity to invite you all, families and friends, to our To'anai at Nokise House at the end of this service. Our notices for this week. While we are enjoying the luxury of level 1, please be reminded that the pandemic is still around us. I encourage you to take extra caution to prevent the spread of the disease. Please remember to sign your name at the book, in the book, or scan at the COVID app available at the foyer. And please remember, Dr. Bloomfield said, the virus does not take breaks. I've just been informed that we are fortunate to have the presence of our retired Father Minister, Reverend Auto Whangale Mwelu. Maroso fue lau sunga e ko inga malolo le Mwelu e whai msui o le sunga e ango kise malwhalkua e al pai o le kalesia ai meise lo a inga e Wellington ngei e oi
Whawhelo iaku I lau sunga li ko inga malolo. So I fua munguia o whaia lea kua ngai kai ao. Ka kou ke lau lua ma sila whaia I lo ngā lofa. Ea malo nganga lei. I eise kai me ka liu leuko. Ko I fo iaku I au ke langi. Ia momoli aku o lo whanga o kise malipa ia o le kalisia. Just a friendly reminder with regard to our parking spaces, please. There is no time to remind you if you are parking illegally. Please, I encourage you to move your car. Next Sunday, the Sunday schools recommence at 9:30. Next Sunday will be our Holy Communion on November the 1st. And please take note, there will be induction of the new Board of Managers, the new committee members for both groups, as well as the group secretaries. Elders who will be serving next week, Filippo Walesi, Moangutia Monanu, Afamasanga Moresi, Ngā Williams, Mausi'i Malaulau, Toleafua Tomata, Tangata David, and Violet Ekenasio. A request from your leaders, please wear white. Our donations, you have seen and witnessed there are 3 banners hanging on our wall here. On my that corner there, the banner for the late Tauiliili Katenari Auelua, JP. It was presented last year. However, there was minor amendments to it. Now you have witnessed and seen that it's on that side. Thank you to Emma, Auelua, the children, and the families. On my right here, you'll see the banner for the Litoa family. Lila Litoa, the dad, and the twins, north and south, as well as brother To'omanga Ye Fata Litoa. Lofa'anga from Tutu'u, children and the families, the banner and the monetary gift of $3,000. And on my left, you're seeing there is a banner for the late Mulipola, Vala Lipano Tiatia, and the late Tuiseufale Whainga Tuitama Tiatia, from the Tiatia family, the children, and the extended families. Thank you so much. A friendly reminder to the elders, session meeting on Saturday at 10 a.m. Thank you to our Pitonu'u Porurua for decorating our complex, and especially to our women fellowship for the flowers for today's service. Thank you. The Team C for next month, that will be Filippo Walesi, Tangata David, and the complex will be looked after by the Malai Valele. Those are our notices. I beg your pardon. There will be induction of the new Board of Managers next Sunday, and these are the names. Mangele Collins, Violet Ekenasio, Mansamoa Fastua, Tafatua Isaako, Afamasanga Moresi, Autangawaya Tui, Filippo Walesi, and the new members, Toreka Moresi, Katenari Auelua, Taituunga Pama Tafavale, Taituunga Precious Fastua, Tautala Maleava Falitolu, Nomeneta Toma, and Helen Karati. The 22 Samoan Committee,
As per the list provided last week, you have all been re-elected. I will read out their names during our tōnai to save our time. We'll continue with our service with our free will offering. Thank you. O le a whapaia le tauranga I se taimi la talata le whai unga o le tātou lotu. O le a whai ai le taimi lea se te talo mo le tauranga whapea fua o le a ua whai mea alo whaalo ia mai ai whai ai a inga ia I le taimi lea. Ai o le a tātou vivi le tua, lona vi inga na o Yesu, tātou te olai a uma le pese lea. Ea ona mata loa lea o le tātou whamoe, whafonga mwharongolongo I tau loto, a le vaenga lea mai le lua, tausanga le 5 tausanga, e te talaina le asu sao tamaiti mua le vi inga o le tua, na o Yesu tātou te olai, a mata loa tau loto le whanau lua I le 5 tausanga. Tātou tūla I whamole mo le pese lea.
oi. Ya, kau ingat. Oi. Okay. Alofa it's a mighty, alofa it's a mighty, alofa it's a mighty. Alofa it's a mighty, emoni, emoni, emoni. Ya, pingi do. Na fire le atua, manu vai fa. Leona. Maile. Elefante. Yo qué le. Elefante. Bushi. Moa. Moa. Solo fanua. Nay. Male povi. Ya vai loco ne. Vai loco kulunga. Fa Yesu. Tamesi. Lupa. Yes. It's a machine. Kufale. Ya, salamu iya. Salamu Falo. Tita ocho ma o moi fimu. Awa o oile ni e. Nga o oi lava. Ua o na foai ma le fimu. Ole a uso le mato. Tapasa. Here. O fiat mali na o fionga iota fai toloto fauta e sili e alofa a foi na mai e la tama la tei tatau ina oa ta oa tatau
e whanau a le tua. E la o ta mai ua whawhetai. Wasilila wala whamai ua whaiaya o mata mawhai. Ta whamanu hailei. E ua whaamaita ua whaawhia no ua whaimau so Yesu e laia o e whaavavau ta whaamanu hailei. Ia manuia ia sosa o ta maiti toi fua. Alfa, la tua, la lo, ta sai fua, Ruatani, Yesu. Tana, tana from mature, Loni soy fua, Lona, ya efanu, Ayawa, Omer, Omofoi, Onitola, Yati, Ilana, Sawafa, Paia. Whawhetai ia tua ngatau ua Ya Pepe, say Pepe, say Hallelujah, Fafetai. We are the far see. Alpha,
Tale, Tuna, Tuna, Pese. Tau, Letua. I heard it first. Tanga, Lea, Olapoto. Jesus is alive for the Bible tells me why? Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Yeah, Maria. Okay, thank you. I'll stand here. Come with me. Talofa. Wa'u. Isabella. Mandy. Sofina. Really? Olea, usula upese. Avatuia levi ingaya Yesu. Matawa tunalo. Tawa tunalo. Avatuia levi ingaya Yesu. Tawa tunalo hili. We give all the glory to Jesus and tell of His love. And tell of His love. We give all the glory to Jesus and tell of His wonderful love. Hallelujah, and so shall Almighty send forth. Alala pe ilalo le tātou whapot putonga. Lea tātou pese le pese o le lofo Iesu. Lala ilalo le whapot putonga ia o na alo leo tamaiti mātutua ia ma o atuai tu pulanga talavou. Pulanga o le tāpenanga o le tātou lau tamaiti whawhatai.
Ua whanau e ia lana sama ulmatua. O ia au ia te ia ile ia ma whaato oto ia te ia ile whale povi. Ua la tau te leofi ile whale tali ai malo. Ona pai mai leo ole a ngelu ia te lato. Awa tau si matau. Awa pauta. Au te au mai a tautou. Le tale le oli oli tele ile nu uma. Awa ole asu nei ua pana wai ile a ai a tavita. No, sopa ola ole a lia o keriso. Ua o ile langi a ngelu sa ia i latou. Ona petatula talai a leo mamoi. I nā tātou wā ia i pētele ema. Tātou te wā a i le neme ua whaia. Ua whai i loma ia te tātou lea li. Ua leo tinu tangata le loko. Sa mau fo'i o ia mai tātou. Na mātou mata i lona mamalu. O le mamalu lava lea. O le alo e toa tasi o le tama. Ua tumu o ia i le alofa tunua ma le wha maoni. O le itu aso e tolu la lātou whaasataua ia a te ia. A o awane i o mita i se mea. Tau lava o le satawa o lo tātou ali'i o Iesu Keriso. O ia ua whaasataurina ai le lalolangi i a te au. O a ufo'i i le lalolangi. Awana o tui atu ia te outou mea moa o mea fo'i ia na o maua fo'i i au na malio Keriso masui o a tātou angasala pe ona tusia. Ai whapei ona tupusia o tau whātasi a tinga o Keriso. Ia o tau o lore ai, ina ia fia o tau mare o lore tele, ve a whaalea mai lona mamalu. Ai a whai tātou te savali i le mālama whaapei ona i ai uia i le mālama. Ona tātou ma futa whaatasi ai lea o le tasi ma le tasi. O le tutu fui o Iesu Keriso lonalo. E whaamamaina ai i tātou i angasala umalava. E leo o ine o ia. A wā a tuitu mai o ia. O mai i nā mata i le mea no tu o ai le tina lea li. Whapea mai i la tau e moni oi toi tu lea li o whaali whai wha oia ia Simona.
luluina le tino wha le tino e toe wha tuina mai o le tino wha le alana e luluina le tino wha le tino mai fo I le tino wha le alana. A o oti lava I tātou ia mioleanga o ana whaaola mai. Ia I tātou whaatasi makiriso. Wana toi whaatutu whaatasi mai foi ma whaanonofo whaatasi tātou makiriso Yesu I mea o le langi. Ua I loa e I mātou o ia nā toi whaatu I le alii o Yesu. E toi whaatutu ina fo'i I ia I mātou I ia Yesu. Ma tuu ina atu I mātou whaatasi mā o tau. O te whālonga mai o pepese mai le whaenga lea I le whaitau le tisipa ia. Whaalonga la ia o lea whaitau mai. Luka mua mua, pai upu tolu sfulu, tolu tasi, tolu pā, tolu vanu. Ua whai mai fo'i a te ia. Mari ai, aua e te whiwhi.
awa ua alofa ina mai oe le atua. Whauta foi. O le ato oe ma e whanau ina se tamatane, e te whaingoa ia te ia, o Yesu. Ona whai mai leo Maria le angilu. A whape whea le mene, awa o te lei loa se tani. E a whio ifo le anganga pa ia i lunga ia te oe. E wha malu ifo fo ia te oe, le mana o le sili ese. Ua whai atu Maria, wha auta, wa o nei o le au na le li. Ia whaia ia te au, e tusa malau whitalainga. Talo whaia Maria, maulalo siona loto, ma siona leo malu e tali atu ai, mali usitai. Maataio, tā upu mua, whai upo se fulu ma le iwa, e whaangata mai i le lua se fulu ma le tasi. Sa whauwhau tane Maria ia Iosefa, ua iloa ua tō o ia i le anganga pa ia, a o le i whātasi i la ua. O Iosefa fo i lana tane, o le tangata mi o tonu o ia, na alofa o ia ia Maria, ele i loto o ia e whaamasi asi ia Maria, i luma o tangata. Na ia manatu o le a whātea ese le mū ia te ia. A o manatu natu o ia i nā mea. Whaauta, o whaali mai le a ngelu ia te ia le miti. Yo se whae le atali o tā vita. Aua e te whewhi. I nā au mai a te oe o Maria lau awa. A wā o lana tō. Mai le anganga pa ia lea. Talo whai a Iosefa. O le ana tausia nei Maria, malona maitanga. Ai e le o ia e ma i ai Maria. Ia tusia uma le lalo langi taitasi lana lava ai. O Iosefa fo i mai le ai o Nasareti Galileia. Ualu atu o ia, i peta le ema i utaia, le ai o tāvita, a wā o ia o le ainga mai le ngafa tāvita. Ua atu la ua i Mamaria, o le sa whawhau tane ia te ia. Ua tō o ia. Ua lolofi ane tangata. Ua tau mawhai ia vave o na tūsia o lātou suafa. A wā ua tū lewa fo le asu. Ua vevela tele le tau. Ua langona le vai vai. Ua fia maua se malolo. Ma ua fia maua fo isi na vai marulu. Ua wha solo ane la tau i lo fisa. Ua luifo maalie le la i lalo. Ua wha pēnā fo i ona solo maalie rifo le pongi i sā. Ai pangā lea, ua o atu lau le wha salonga ia Iosefa ma Maria. Ai tāpuni loa ma le ofisa. Ua wha nati atu loa le motua tangata. Wha tasi ai ma Iosefa ma Maria. E sā ili ni nofoanga e mapu i ai. A wā ua sau fo i le pongi sā.
Ua tumu loto o le whanau I le whaanoa noa. Ona ua lea lofa le tamā ma le talia ina o Iosefa ma Maria. Talo fai, se mea I nā whaingatā o le sulu whai atu ai le talia ina. Ai meise ai ua leva le afi. O lea na whaau ai lava le sa ilinga o se isi fale e mapu ai I la ua. Ua lava matutoe nā mo maua. Aua tutu pole. Whawhitai tine nā mai tō wana lofa, mai tō wana nei. Mai e whamanuia le atua e te o tō. O tia leanganga maringi loi mata o le alofa. Le sulufa inga ua le talia. E le tama. Talo fai ua tangi ua tali tua lima ina. Yosefai mamariai ua le amana ia. Le ali ie ua awale atune. Ia Efeso asoani mai ilo tamai ona vai vai ia liliu le tofa ma le fa
tonu lava ia oe lea li e ua aua lea tune lea li e ua aua lea tune ia e feso asoani mai I lau tamai ona vai vai ia liliu le tawha ma le whautanga ia tonu lava ia oe lea li e ua aua lea tune lea li e ua aua lea tune Nua o le alofa, ua taua moina e le whānau. Talu ai, ona ua tali toa limaina le tamama le tina, le surufai atu o Iosefa ma Maria, mo se fesoa soani. Ae peitai, sa anga le leilo tātou atua i le lalolangi, awa o le pō lava lea na whānau mai ai le tupu, le alii o le fi le mu. Aleluia, aleluia, fia fia ma oli oli, ua whānau mai le tupu moni, le alii le whaaola o le lalolangi. Whaauta, o le angelu o le alii, ua whaali mai a Iosefa i le miti, ua whaapea mai. Tūla i ia, i nā awere tamai titi malona tina, ma so sola i aiku pito, ma no nofo ai, se i au whai atu i ate oe. Awa o le asa ili he rota i le tamai titi, ina ia fasioti i ate ia. Ua tūla i ia, ua awe le tamai titi malona tina i le pō, ona o lea i aiku pito. Talo fae i le nei pepe. E pei e iai ni whaailo. Mani langona e ite ai. Po lea se isi tūlanga. E o atu iai lona o langa.
E toa tele na wā na o lātou whaasa tauro. E na iai fo inisi, na langona le ti ngā, mawhatia, mamanu alia o lātou langona, ona o le alofa.
Unai, se ai le me te tangi ai, o ai ea e te sa ilia. Funai, Whaiwa e a velo na tino, tau mai po wheo iai. Kai e whai ngata, ne matui tui tingo, o manua. O le aloha. Yes, Maria, Maria, aua te tango mai a te au, o te leo o lou tama, ma lou tama. Alu tau ina i o uso, uoi toi tu mai, ua manu malo, le ali le tunga mau.
ngā. E manu alia ma lawe lawea tino o le whanau. I le sawaina ma le tuu lafo aina. He o tia ma mawhatia fo i o lato langona i le wa ai ia meo maanga. Ma le whaalongo i upu matala. E a whaina mama o ti o sia langona o matua ona o winga o le whanau. E tupu le whimisai i le wā o matua. I tutonu o ainga, ia o lava i tutonu o ao lotu ma e ka le sia. O ai e a whaina ai. E au ngā ia manua, mo i tātou. O le ano o manua, ma mawhatianga, ma o la tau mafuaanga. O lo o iai ia i le lalolangi. O le koviti se fuluiva, ua tau fiai le whiawai e asiasi i ainga ma wo i Samoa. Po o nisi atu nuu i whafu atu o New Zealand e. Ua fesu ia i ai taimi maanga e whaatau nuu ai sauninga lotu. Ai o lo o popole tele ai le lalolangi i le tama o ainga. O ai ua mafua ai i atulanga. Peitai, o manua o Yesu, o le tali alofa lea o le atua mo le tangata, ua anga sala tele. O le fina ngalo alofa foi lea o Yesu, e tali, mausita iai i lona tamaa, na ia inu ai le ipu o ona o tinga. O pe ia ele tawa lunga ma le whaatumutumunga o le langi ma le lalulangi. Ua o ia ai le vau. Mālanga ai papa. Emo le wila. Pā le whaititili. Punitia le la. Ho mai le pongsa. Ma po ai le nu. O le onga lea o manua o le alofa. Na tali ai e sui tinga. Le mawhatia o le masiasi ma le ma. Le sasa ma le ta. Ai meise. O le sa tauro ma le oti matanga. E peise ai. Wo o lava i mea mamana o le nātura. Wo o la tola ngona le matui tui. Ma whatia la loto o ia manua matinga. O le masaa mai o lona toto. O le lafua ina mai lea o lona soifua pa ia ma le ato toa. E fausia ai ni la ngona fou. I la vāna nofo ai o tangata. Whaamangalo e oli ai.